Καλέ! Καλέ, κάτι καλά! Hey! Gamla grip! Hvað ertu með? Hvað ertu að gera? Ég bara að súpa. Vá, wow. Kemur ljós að Misa er svöl eftir allt saman. Misa, hún ekki bara svöl. Hún líka stút full af B2 og B6 vítamíni. Og núna í dós. Misa Læn, Misa Fasó. Misa. Misa. Öl eftir allt saman. Misa. Reyndar var Misa aldrei svöl. Hún var aldrei að reyna. Misa var aldrei að reyna svöl, bara svalandi.